Komponente Navál Timor-Leste sei halo operasaun ba atividade peska ilegál iha Tasi Timor, ho ró rua ne'ebé mak sei mai iha tempu badak. Sesta-feira ne'e iha Hera, Komandante Komponente Navál Comodoro Higino das Neves hateten, Austrália hahú halo selesaun ba Forsa Komponente Navál, prepara sira ba futuru, hodi kondús ró ne'ebé sei mai iha tempu badak. Enkuantu Forsa Komponente Navál prontu ona atu halo operasaun ba ró refere, tanba antes ne'e membru sira tuir ona treinamentu lubuk, no sei halo últimu treinu ho ró ne'e bainhira to'o mai Timor-Leste. Comodoro Higino informa, membru ne'ebé bá tuir formasaun ne'e hamutuk na'in 60, maibé sei fahe tuir faze ba dahuluk haruka uluk na'in 20, depois tuir tan 20, no agora sei prepara hela ba terseira guarnisaun. Karik ida moras bele substitui ho ida seluk, hodi kompleta iha ró leten. Daudaun ne'e sira ne'ebé atu kondús ró ne'e hamutuk sira na'in 19, kompostu husi feto rua, mane 17. Ró ne'e bainhira to'o mai diretamente sei kondús husi Kapitaun Timor-Oan, ho naran Kapitaun Tenente Armindo. Nia halo ninia akademia iha Austrália, no durante ne'e nia mós halo treinu maka'as ona. Sira komesa kuandu ita-nia governu, iha 2017, aseita atu Timor tama iha programa seguransa Pasífiku nian, Marítima Pasífiku nian. Austrália komesa halo selesaun ba komponente navál nian, militár sira, atu bele prepara futuru se ita simu ró karik, oinsá ita bele iha ona kapasidade atu bele uza ró ne'e. Entaun, hahú husi ne'ebá kedas, treinu, prepara guarnisaun, guarnisaun to'o rua, depois prepara fali to'o tolu, agora tolu, agora ami sei haree para kompleta, balun idade kuandu to'o, tenke troka fila fali, tau fali funu, ida-ne'e maka muda, muda uitoan até to'o ikus. Sira foin daudaun bá iha Paluma, ne'e treinu prátiku, oinsá maka iha tasi laran ne'e kleur, iha tasi laran labele muta, bele opera ho di'ak, sira treinu ida-ne'e hotu maka prepara ona maka agora sira prontu ona para atu bá, para halo ona últimu treinu ba ró ne'e kedas, ró ne'ebé atu lori mai ne'e kedas, para sira bele lori fila fali. Entaun, hahú husi 2017. Mas antes ida-ne'e, ita-nia ema halo formasaun ona iha Austrália desde 2010. Entaun, sira na'in hira maka bá Aitana ho ida lalin nian, na'in hira maka ita daudaun ne'e tuir ona? Formasaun ne'e loloos ne'e 60. Mas agora ita haruka 20 ba uluk, depois lalin nian 20 fali, agora terseira guarnisaun, ita prepara terseira tanba iha para kuandu ida moras karik, bele substitui, kontinua kompletu iha ró. Tanba ne'e ita prepara foin daudaun 60 ba iha guarnisaun ba ró. Ida agora bá ne'e sira totál na'in hira? 19. Loloos 20, mas agora 19. Feto na'in hira mai? Feto na'in hira. PER ofisializa, governu Austrália entrega ba governu Timor iha ne'ebá, para ita-nia ró ne'e ita-nian iha ne'ebá, ita-nia guarnisaun navega iha PER, lori mai iha Darwin, Darwin lori mai iha Dili, juñu ita halo resesaun iha Dili, depois ita halo batizmu. Ne'e katak husi ne'ebá mai ne'e ita-nia timoroan sira mak sei lori? Ne'e hotu timoroan. A partir de PER entrega ona ne'e, guarnisaun ita mak kaer. Ne'e ró ita-nian. Até to'o mai tiha. Ita-nia kapitaun ba ró sira daudaun ne'e? Kapitaun ne'e treinu maka'as ona ne'e kleur. Kapitaun primeiru tenente Armindo. Nia halo akademia mós iha Austrália, gradua husi Austrália. Portantu, nia iha treinu formasaun ida-ne'e kleur ona, i agora prontu ona. Desde nia iha subtenente, hasai formasaun iha ne'ebá mak sai subtenente, i ba segundu tenente ohin loron. Portantu, bainhira ró rua ne'e sei halo operasaun ba atividade peska ilegál iha tasi laran, liuliu iha área Betano no Lospalos, KOM. Reportajen Novai Magno, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.